Boi, nang namin ipi ham? Ningneimoi. Ningneimoi. Class ijat nasim tam? School kakai lou. Ipi dan nakai lou? Nakai jou lou ham? Nanu boi jeh na. Nanu damlou jeh a nakai lou chu na. Nana kai ji a? Ijat gei nana kai kha? One. Iti le nao nei nanei da? Tua hi ultrasound la chu 20 tia na, June 20 tia. Jing le Senapati a kache pat kit ding a. Che pat man tin. Amasan, hiche Nampi Media YouTube channel a hin nabonchauvin kahin lemkit uve. Tuni kho video ihin bol diu pen chu hile, phat masa a God's Helping Ministry hon ahin gondoh, Heo Gideon Manasseh in founder ahin bol, Meithai chaga, nakong chat mo, Albai lungbukim lou ti ho, sum le pai peh a lhalo sempeh chungchang thu ahin, tuni kho hi ngailut jal in video kap dingin ihin kou kit uvin. Kei le Heo Thomas kahung kalson kit hon ding ahitan. Kache hon na jouse a hi video neo neo kahin kap ding ahin, hiche hi ibon uva achaina chan ina vetkhom soh kei ding uvin temna kahin nei uve. Chule amaho hin hiche video kikap khalkhal hih jongle, amaho satah a private na account a sum thotpeh ti ho jong hi mun dang dang a jong hi abol u ahi nai na. Hilang keiho langa hi che le vale ho aboi tah jeh a hiche video hi evidence proof a dinga hung kimang ji ahin. Hiche hi ina hetthem diu vin kahin tem kit uvin. Ipi pi na le tuni kakimanchah hon na, kache kava hon na, hoilai lai kache hon ham ti ho, ban nei chan video hin ana vekhom tau hite. Tua hi kapotdoh ding ahitai. Tua hi Kuki len a dinga khonu kha ti ding ahitan tin. Taphou Kuki village kaga pha hon tan. Lai in khat a hi vet dinga lom khat kahin vet kit hon tai. Pathen in damna eipeuvin tunin jong inaopau Hengoulen hi eiho toh bang jou talou ahin, hiche a hi ngailutna neitah a hi a in a kaga vil a, kaga kimupi ahin. Sei, ihetsa ma bang uva, keiho God's Helping Ministry te hin nei khamkham ahin tu, an tu khom uva, hitabang ho genthei, eiho tobang jou talou ho kithopina, lhalo sempeh ding, sumsan bolpeh ding. Hiche hi source NGO a kon ahilouleh foreign sponsor ho delna ding, i dinga jong kigong ahipon na. Hiche hi keihon Pathen natohna toh ding ti chu lunggel kinei ahi. Hiche banga chun tuni inaopau Hengoulen hung kivilna ahin, amasapen a kahung vilna ani ahi jeh ahin, alhalo asumsan ding 1000 hi jong hi kahin pohpeh in, hiche hi pehdohna hin nei inge kate. Hin boi. Neh thei in kicha ta. Heno ama hinkho chungchang dan hi neokhat, themkhat, iti ti hung hi ham ti ho chu themkhat in seipeh uvo na. Ama hi ahile, lha 7 a peng ahin, chuteng le Senapati Broadway a hi, hilai hospital a hi ana peng ahin. Neocha khat ahin, mi soh lou dinga hi doctor pan jong asei ahin. Pathen jal a chu ama hi ICU ward na jong lha khat lang kikoi ahin. Ahile chua kon ahin ama hi ithei tante ti phat uva chu kahin puidoh u ahin. Ahinla kum 2 geiyin jong ve jong eive pon, tou jong atou pon, pao jong apao pon. Chuphat na hin, neilou kihi jongle icha dinga kihin jeh chun, puina thei thei in akipui le in phaisung jong chutna lou te kanei hon pon. Chuteng le achai chaina ahin, Guwahati langa kona hiche chatmo ho ve ho khat ahung in, ama chu toh kakihou nauva chun, Guwahati langa chu damthei ding ham tia chu kadoh uva ahile ama hi damthei lou dingin asei tan. Alhoh gui a, Ama hi, seijin bolin kiti ho, chi in touvin kiti pa hi. Hiche pa hi theilou ahin, hoilai pui hon jongle chun phachom ponte, ti hi doctor ni in asei in. Phai a doctor imu in jong asei in, lhase hih in nanao hi ti ding ahitai ti chu, kakihet chet hon phat na hi. Nei le gou tampi hi kana suhmang hon a, kana jen hon ahin. Apa losang jong ahipon, kei jong losang kahipon, hivangin Pathen in lampi eipe hon in, siki makhai chu. Vat le helin ma kijenna dinga chun, kana nei hon in. Hinla, Pathen thilgon ahi jeh chun, i kilo vangin ahithei pon ti ahi. Ama hi Pathen in hinkho apeh sungse ahi ti ahi. Sasah dinga chun kanom lha hon tan. Hijeh hin tuni kho a, naote nin nahung vil hon a, aneh thei chohna ding hijongle tia, 1000, 2000 cha hijongle neiga pe hon hi, kakipah in langkhat na gel a chun, anu apa kiumna hinla, genthei hahsa kihi in. Apa jong thagum a eivah u ahi in. Ama hi ken jong kadalha thei pon. Chuna kan damlou veisetna, tehson, asei u pu thi dammona jong anei in. Hichea hin, kau bol ham ahilouleh ipi ipi ham ti jong kagel hon in apan vang. Ipi hijongle, hoimacha puilou ding tai. Pathen in eipeh hon ahin, aman athi dinga agonna ahile. Athi a la lungdam sel a, i um hon ding ahi. Thempu hoilang lang kau bol hitin jong pui le pote, suboh pote. Pathen in ama athi ngah kilah dingin ngah ma hite tin apan. Eina vailhah in hiche jeh hin. Ahinkho hi Pathen in apeh sung sese ahi ti ahi. Keini sanga ahinkho hi che masatna le avangpha hi ding ahin. Keini hi, keini kathi masat hon ahile ama agenthei ding ho, kagel hon ahile kamitlhi hon long hi in. Hiti hin. Sa ineh jongle atui pon, ipi ineh jongle atui pon. Kum hei aum jongle keini dingin nopna aum pon, icha kidalha thei pon. Hiti hin hinkho kamang hon in ahi. Tu masanga chu min hung ve hen lang ahung seida kithopina kahin bolpeh ding ahi, ipi ipi gam tin tin min hung ve jong chu, ajo a kihoulim ho jong chu neo khat nan seitan nai no. Hitabang chu ahipon keiho ahi. Hiti sponsor delpeh ding, il ding ti jong chu lunggel kanei pouvin keihon kajo kham kham uva. Amaho chunga hi Pathen na katoh lou le koi chunga katoh diu ham ti chu kipehna mong mong kanei uva na. Hiti dama chu lunggel kanei u ahin. Tua hi kasei banga chu alhalo masapen, asum kakithopina masapen chu kahin pe ahitan na. Aban teng, aban lha kit jongle kahung kit ding, kahung vil kit ding. Pathen in damna eipeh uva le na. Tengle kahung kit kah ho hin naosen hi, nao hi adammona, ahahsatna anei a, doctor lam khat nachena diu ahilouleh ipi ipi na. Ti chu mihem chu phatseh a kilhing jou lou ahin, igentheina dehset nikho khat hung um e na, no. Hiche nikho ho tabang khu dinmun khat ahung lhunna ahile, nalungngapna diu keiho hi kahiuve o. Hiche chu phone nin bol diu, tengle del thei chana kidel to diu o, ama chungchang ahi. Tengle tunin nacha hijongle, tuni keiho a dinga jong kasopiu mong mong na, keiho insung mi, ka family member ahitai ti hi. Kahin sei hin tin na, no. Ti chun kiheto, no, kipah tah. Nao toh kimuto thei a. Keiho jong kaum uva, aman jong kipah tah a eilem jal uvin Pathen thangvah utin, o. Damsel sel ute, o. Damsel. Kipah me. Taphou Kuki nalou ham no ho. Taphou Kuki a Chun Gin Hao na. Chun Gin Hao. Chun Gin Hao. Eiho tobang lou ahi jeh hin, keiho Bushwalk Helping Ministry ten na, no. Vilna kahung nei u ahin na. Keiho Bushwalk Helping Ministry kiti hi koimacha sponsor na noiya natong jong kahilou u na. Keihon kanei kham kham u kahin todoh uva, adeh a tutu a hi keiho ka founder Pu Gideon Manasseh hin na. Sum le pai ho hen lang ipi jong le ama hin tutu a dinga hi ahin pohdoh a. Teng le keihon tabang naote ho tabang hi kithopina kanei jiu hi ana. Hiche kithopina kanei u hi tua kahung nga hi kichai hilou o. Lhase a jeh chu sum le pai kihol theilou ahi jeh uva chu na, thil khat na, thil neo khat beh a apan thei a ahijongle kati uva. Lhase a hi lhalo tabang a ho, sum sanna kasempeh tabang, kasempeh u na, kahung thahpeh ji ti chu. Hiti chu hi di hi a. Hia chu Chunginhao jong hi, jani kihounau a chu, ama condition jong hi, isei u hita na, kavet ji u, jia chu kahung vil hi a. Che kahung vil, tuni kahung vil hi a, kahung vil jeh a chu tulha a dinga alhalo kahin pohpeh chu. 1000 kahin pohpeh hi a. Ama peng e o. Chunginhao. Yo. Sum kilah tabang. Neo cha khat hem lang khut ga koi na chu. Lai a o. Tai. Ye thei ni kicho ta boy. Tai a, tai. Po ko pa e ta. Ko te ang sa sei thei. A ho he. Ama he pao jong pao thei lou na, chat jong chat thei lou ahi. Heno ama hi iti a kipan tam ale iti ti natna dang dang jong anei ham ti ho. Hin sei ti o. Natna dang dang chu mi jong le he jong kihe pon tin. Ama hi pen lha a chu cha civil a kanei u na. Kanei u chu khovah pung 3 lang hi di a cha kona chu. Apen lha pung makhai dih chan ve ta kho helou a um a na. Cha chu atung tun ti a dup suh hoi hoi a. Ka bep sa hi, kei chun doctor ho, nurse ho ka ja, hung ve, hung ve, iti tam ka ti a. Ka ko va la hung ve le. A bung bu a khai va, i ham lou le ta chu hung hai lhung a. A lol chi in te na. Cha kona chu hung pha jep, ipi pi ti ha, oxygen hon pa ha na. Chu hung a bu pe la lol chi chu hung pha jep jep in den. Hicha chu a hung ka chu eiho adam ho ka thong kilo ta na. Akit jana hi, akihet lou vanga chu, nurse ho jong helou na. A kho si a ham khat hi dia. Ka kho va ke ji, amahon a lona ji helou. Ale a jinga kei ka che kit le. Jan khat chu ka hung ge doh ha ina. A jinga chu ka che a le. Hita chu lhem mang lhem bi thei lou. Doctor ho hin. Ipi ta. Phai langa na pui diu hi RIMS a. RIMS ka te ipi ta na ngai ta. Sia. Hello pi. JN. JN a kon pui vin a tin tin. Cha ha ka pui va le. Hi, adan chu ka pui lut lut va hi a kho si a hi de chu. A kho si a pon bang li khat na hi. Ti a chu a di ko va lu chang ima sot piu na. Cha hi them khat ni li hi chu. Ni li chu a hai chu hai la. Ha jong ha lou na. Ni li chan, ni li chan ni a hi pung 1 langa hi hung ha an te mi chu ti an vet le le chu. An vet le le ana. Cha hi ama hin noi jong la thei lou na. Noi jong chep thei lou. Noi chep thei lou phat na hi dona kona hi noi a pi u ta chu. Doctor ho hin na. A pi uva, hicha hi ni thum, ni li, hapta khat lang hin ta ka um chu. Hita hi, ava jong noi ti chu, anun chep sak la, la thei lou na. Ta chu chom khat jouse, hapta khat, hapta ni jou va hi na an la an tin. Ala vang a, adam ho, thil la thei hita lou na. Adam ho bang a noi chep thei deh lou na. Hiti chu hin tin, a noi jong hi ipi ham ti he thei lou khop tabang. A lei hi, eiho a hi ju ma hi na. Ama hi, a lei hi sa bel bul a chu. A lei mu hun kho het lou ha, iti khat am ju la kihe lou. Pao jong pao thei lou vai chu na. Pao thei lou. A ka la chun eiho ka tabang na. Hi kit na. Pao na o cheng um lou. Ta hi a kit a cha hi ka kiho na le a mit si a ti a bol chu. Keiho insung mi ti kihetu. Adih dia kihetu, kihetu ya na. A gil a kit le, bu le me. Ma hi Jangam cha na. Alen pen ham. Alen pen. Oh. Cha ijat nei hon ta? Li anei hon ta. Adang ho vang damsel nan na. Amilai teni school kai jan na. Chi he neo kai. Ahile ngo. Mi in hung vet kha am, kithopina ho hung pe kha am? Senapati a hi khatvei school kaisah u te, tin tin amaho tabang ami mo ha na. Acha chu, ni ni ham ni thum ham kapui ham ham le hithei lou chu. Achama tou thei lou, achama thil kila thei lou jeh chu na. Jui kit ding. Tou chu tou thei am? Che lai tousa, ipi pi toh kikan ve tha ha chu. Wheelchair lou nei u na na. Ka nei a tonsot a se hita chu. Athah khat ngaito diu hi. Athah khat khu kam apate khat nan pi in thilin vala tou thei lou na. Aneo mama cha touna khu hi ja. Se hita chu ka khui be be jiu le. Ija ve ham khat ka khui hita na. Iti chu hin. Ahile kithopina hi koima cha koma NGO hita ta, government side lang ta ta khat cha na mu kha lou na. Ka mu kha le na. Ahile. Tunia keiho Wooswok Helping Ministry ten kahung vil uva. Thalo asum san masapen nong kaga pe don chungchang uva hi seinom nanei. Tunia, hitabang phat pha, phat hoi damna eipeh uva i Pau Pathen chu thangvahna um hen lang na. Amen. Hiche ho, ana asa, amimo, sasa thei dinga, chate ni, nangni matah in hitabang hettohna nangni hon jeh nangni jeh in jong Pathen kathangvah, nangni chunga kakipana kaga phongin ahi. Taphou a panin kahung kile lhonin, tua hi Kangpokpi gamgi phai, Motbung, Sapormeina, chena thei thei kahung che lhon nalai ding ahi. Tuni khu Wooswok Helping Ministry hon ahin gon, chaga meithai, nakong chatmo ho, lhalo sempi ding ati chungchang thu uva hin, lhalo hopna kaga bol kit lhon tan. Kukiland achaina Taphou Kuki khoa kahung kipan lhonin, tua hi kahung kile lhonin, hijo a kahin sei kho hoa chu kaga che lhon tai. Manipur gamgi chin geiya kache. Manipur gamgi chin geiya kache lhon ding. Ha? Hiam. Ohe. Oh. Wala nom hai mo? Ha? Pathen in damna eipeuvin tunin ka jong Kangpokpi ward number 12 a pansa Nu Bem te nucha toh nungah Tingneining hi vilna kaga nei uvin. Phat chomcha khat houlimna jong hin nei uvin kating, tengle kithopina ho jong pehdohna kanei diu ahi. Henu, hoilai a nachen lhon ham masanga chu? Kangchup Geljang. Nahung jam u chu na. Ahile relief camp jon lou a, idan a lai na um? Ka mitmo behseh hon jeh a ka jot lou ahi bai. Oh. Ama sin di ka chan mong mong lou hitai ka mon le. Kei dinga hi nopna jo hin tin na. Hia chu cha ka mon. Ka sopinu hi, apen a pat a hiti hi ham, ahilou, ama kon, ama chungchang thu a hi, adammona ajat jat iti, itobang bang atoh ham, kasei u. Apen a pat a, iti ti dam, peng sol dan a hi peng a. Doctor ten jong apenpi ahi jeh in na. Pathen thilsem hi mi, min akijou poi, ama hi, hiti ding ahi, aman, akhotna ala, akhotna aneh le, chi chung kikhou kha ding. Hoichan a gam chom apui jong leu chun vitamin apeh u le, asa hi uh cheh, uh cheh ding, lamjot thei lou ding tiu. Chi a hi ama hi, hi nai. Ben chi po kitoh a lam ahin jo ni chu. Chan gei hung so. Chat vang chat thei lou pi chu bai. Alang a khot te te i chat thei lou. Hoi lang sang ham chat thei lou. Avei lang chu. Oh. Chat na chat thei lou. Ahile ka pa la. Na pa hi kum 2005 kum chu bata thi ahi ta chu. Oh. Nao adang um lou na. Pasal ni um a um talou. Amani jong um talou. Ama tabou hin um ta na. Ya chu, damsel hen in lang. Ti tuni kahung vil lhon a, kahung vil lhon jeh a, kahung vil na lhon amasapen hi ana. Hijeh chun lhalo tobang a, lhase a kapeh ding ahi a. Asum san masapen chu hin peng e a. 1000 a. Bai bol ta bai. Kipa me. Kipa me bai. Nang neo Pathen phattheina boh na. Seinom nanei am, nanei ahile gasei. Seinom chu kahouvin ahivang bai. Hinkho gentheina hi kan thohsao behseh ta jin. Itile idam sunga nanao hi an le tui ikhut ikeng adamna um kinei le ama hinna ding bou kagel ahin. Achi jong hi Pathen lungsetna tuni geiya hi kajo ahin, aban vang hi kei jong hi thi dih dih kahin. Tumasanga chu mission kajot na hi. Kei nat hi kanat le ekho le lo kahin. Achom achom. Tuchung jong kahung suh le ama athagui ana kit in ahita hi. Incheng kahi lhonin. Ipi tale, nangho jong Pathen lungsetna chang un lang. Nanao nan kithopi nau hi Pathen in ajat jat in phattheina boh hih o, damsel uvin. Kipa me o. Ijin ting. Tuhin, Vasangphung khu kapha kit lhon tan. Vasangphung hi Ngahmun sa ahi, Ngahmun lang gajotna lampi. Hilai hi kikal tou tou ding. Kahi vet dinga lom isopiu. Ama koma chu kache kit tan. Ahi nau hiche. Sopiu Nengaithem hi Vasangphung na, Vasangphung Kholjang koma cheng ahin, ama hi adammona hi buhthi tiu tin eiho pao a na. Hiche jeh a hi, hiche aphat ho hin aphat teng le, ana lhuh ji le, akhut ho jong hi meiya ana kigo kha a, hiche a kona chu hung naseh a ta hi, doctor a apui u le, hiche a kona chu akhut ho jong hi ahin tanboh peh u ta na. Hijeh a chu natong thei jong ahi tapon, teng le aji jong um talou, meithai jong ahi kit in. Hijeh a hi ama hi kithopi dinga lom tah mong chu ahi na. Hijeh a chu keiho kiloikhomna Voice Walk Helping Ministry ten hin ngaichat dungjui uva tunia hi kahung vil u ahin o. Hijeh chun hiche nahinkho mandan u tua nahina ho itobang condition a kona hichan gei hin nahin phah u ham ti ho chu chomcha khat kihoulimna nei u tin o. Hiteng le kithopina jong tuni kahung vilna chung uva hi kan poh diu a lom jong chu kahin pohpeh ahin na. Jong chu pehdohna hin nei kati. Masatah din, hiche tunia kahung vil patnauva kapeh jiu hi 1000 kapeh uvin na tua hi. Hiche hi kichai ding ahipon. Idam uva ahile lhase a o, amaho losan tobanga ho sum kithopina hi lhase a kapeh diu chu tam le lhom le. 1000 chunga, 1000 na patna 20,000 kikah chan ho hi mi khat chunga hi pehdoh ding lungthim chu lunggel kanei u ahi na. Hijeh chun igentheina ho hi ijachatpi lou diu. Genthei jongleu chun nachung uva kithopi ding mi tamtah keiho jong kaum uve na. Hijeh chun ikihetto ji diu. Igentheina ho themkhat beh a, apan thei jongle tia hi nachung uva kithopina hi kihung nei ahi chu a. Itin kilah ding ta. Kilah thei am? Jachatpi ho kilah jeng. Akhut ten. Akhut chep tu jeng. Kipa. Se um ta he. Ipi jongle jachatna neilou diu chu, chu hi. Nang genthei in lang ipi ti ta jongle chun nachunga thilpha bol nom tampi aume ti hi het diu chu. Pathen loupina dinga ikithokhom jeng diu. Najipa hi itia thi ta? Athi ahipoi. Oh. Jitha Motbung a kho anei e. Oh, jitha anei na. Nang nadon talou? Ale, nang nachanga nachen ham tua hilai a hi? Lai hi ta kanao ta hin kachen got na. Ama nanao toh na, ama toh nachen na. Ama hi nachanu ham? Che kachanu. Cha ijat nanei? Ma seh seh kanei. Oh. Ama jong nang koma um ta na. Ken kakivo. Apen a pat na. Ahile, nakhut hi tu chunga hi kakitan bong ahi chu na. Ani ni ahi. Kavei lang. Jet lang pa RIMS a kana tan uva na. Vei lang pa tu chung mission a chu katan na. Oh. Ahile. Tu masang ho a chu, jin nadammo na kona nalhuh ji a, jia kona chu hung nase a natan u hi a na. Nadammo na ho hi sot, napen a pat na ti chu nahung hi he ta? Kapen a pat na umlou. Hilou, tua nalhuh ji ho chu, napen a pat na ham? Kapen a pat na um e. Iti a pat na hung um a? Nanung a chu a? Kaji nei jou ti dia. Oh. Chipha. Ji kanei a, kanei chai chai a. Ti nao kanei na. Nao ho kanei chai a. Kajipa toh kahung kikhen le. Cha chu. Pasal khat in ji nanei le dam ding ahi tia kana tahsan a kana dam le na. Kajipan ji thah anei phat na. Ti. La nang khohse kit ta. Kahung khohse a, kakhut jouse, kamai ho jouse, kan kisukha. Kavahon na a na. Ahile. Mi ho hin kithopina nahung pe kha uva? Kati dan chu government side langa kona kithopina ho, ahilouleh NGO a kona kithopina ho namu u ham? Tu masanga chu. Tu masang. Khatcha umlou na. Min nahung vet kha? Min hung vet ji. Nahung vet jiu, ahivang kithopina ho vang nape ji lou na. Society sung uva hitobang mi kakive a, kithopina jong umlou, anung thum athu jong umlou hi atamin na. Hijongle, keiho vang chun hitobang chu ahipon, ami hi kavetdoh uva, kakimupi uva, hichiteng chule, alo jong kapeh paipai u na, hitobang na katoh u ahin o. Tu masanga mi hitobang thilbol chu nam jongle, keiho vang chu hiti chu kabol pou, ti chu kasei sei u hin tin na. Hijeh chun ipi le, kahung vil uva, nalolsan ding jong. Alha masapen na kapehdoh na chung uva hi seinom nanei a ahile, hin sei o. Kipa thu hen lang ipi jongle, nangaichat be aum a jongle, alunggel hin sei. Nang jong nasei da. Hin sei o. Seinom nanei a ahile ti thu hi, naseinom lou jongle kho ding lou. Henge, nanghon nei kithopi uva, cha hi, lou le ai ma ho tamtah kan kichoh a, kahung damna dinga na. Kadamna dinga, lou ho, lou chohna dinga kakikoi a. Damsel a kanaopa toh, kachanu toh na. Kachen a nangho jong damsel a sum le pai ma, lou ima nei sempeh u chu kakipah e ti, ti chan chu kasei nom e. Ipi le. Tia chu genthei hahsa khat le khat ikitho khom diu na. Chomcha khat leiset chunga hinkho inei sung uva hi kingailu tah hin khom diu chu. Hiche bou chu kideipi pen. Tia chu lhakit kahung kit kah a. Hahsatna natoh a hijongle nin hetsah to ka phone number a chun. Iham khat tia boina hahsat tenten um a hilou. Hichea chu kihong kithopi thei chana kahung kithopi diu. Tua hi keiho family tabang ka insung mi u nahi ta chu. Nalung neo lou ding. Idam sung uva kingailu tah hin khom diu. Vilna thei chana kahung vil diu. Kipa na am? Nge, kakipah e. Kipa chu keiho kipa u ha. Boi, nang namin ipi ham? Ningneimoi. Ningneimoi. Class ijat nasim tam? School kakai lou. Ipi dan nakai lou? Nakai jou lou ham? Kanu boi jeh na. Nanu damlou jeh a nakai lou chu na. Nana kai ji am? Ijat gei nana kai kha? One. One gei? Kum ijat tam nakai lou na? Kum toh tukum. Ningkum toh tukum a nakai lou. Gal jeh a chu na. Napa nageldoh ji am? Napa nalungset nam nang? Nahung vet kha am? Nahung vet kha lou na. Napa chu mi phalou tah ahi na. Nang school kaina ding jong idam uva ahile hin gon diu chu, khovei lang teng le o. Nanu phatechan nalungset na lang a naumpi ji to o. Koi pi khu te. Hi ong. Supplement na bol, chi bol len. Bol len na. Supplement na bol len. Ama hi tuni. Beng tu ba ti leo tun pha di ya. Bol len na de la ka lung jong. Ti ka het na de. Ha. Salam ga bol te ti le. Nge, nge. Chu kei number jo ta ni. Lam lam a. Ni jeng le ta na. Ku ko la na. Ku ko la na. Apa e? Tu phat tah jong hin, Pathen lungset jal in, i sopiu Luntinsei Singsit, Sapormeina Bullen veng a cheng. Aga kivil in, kimupina ahin kinei in ahi. Kimupina ahin kinei in, ama ahinkho chungchang ho chomcha khat kihoulim khomna ana nei u hitin. Jan hi ngaichatna nin nei dungjui uva phone nin bol uva na, i kihetto u sa u ahitan chi jong le. Chi a chu kahung vil u ahin. Hichi na natna ho hi iti a kona i hung ti a, tua hi iti hinkho na man am ti ho chu chomcha khat in sei o. Kei ka natna hi ahile, masang le, kum 7 ho, kum 6 ho ka phat chun, ka neo la chun ka na lhai le le thei in normal tah ka na lhai le le in. Kum 7 ka hung val jep hi uva chun nat gul khat hi ahung kitol in, hichea chun ei thi lang in ei pha in chea chun ka to to a le ti chun ka to pai pai in ahile ti chun ka tha jung in ei kai kon in hitin hinkho ka mang pai pai in. Chea chun hiti chun ka hung, ka hin khal lit pi in ahile, Pathen lungsetna i penpi hilou a chun, eima ga hi kham kham a chun genthei kihi a chun eima lungput dol a chun natoh hi lekha sim da kibol thei tapon tia na, natoh hi insung dunga neo neo ka bol ka bol in ahile chi hi Pathen lungset in, ka hin chepi in ahile tua hi i genthei a hi tin na hi kitong jeng in na upai lou jin chi chu hi jeng e. School iti chan na kai ham, class ijat chan sim a? School hi keiho kholang kiti le Bullen langa chun ka na kai in ahinla kineo nalai jeh chun asuhsang um thei. Bunglin. Hoilai ham Bunglin? Senapati khel lang a Bunglin chu na. Senapati khel a mi kho nom kha ham? Milong gal masanga chu na. Acha, acha, acha. Milong gal a chu ka hung doh hi. Oh. Kei kha mu. Na toh thei tho ham ta. Insung dunga na, neo neo ti ahi. Kitong jing a e. Chi vang chu hahsa ta chu na. Chi vang chi khot na. Kei ho hi neo jong neo ta. Neo ai, ka khot na hin tin ka toi tho ahi. Ahile, keiho Voice of Helping Ministry ni ngaichat dungjui uva chu na. Hetbe nom na nei am, ahilou le doh nom nei nei am, in sei. Chi hi ahin bol, chi nan bol hi, YouTube ma chun Lamka lang dung na, lang an pha masanga chun Lamka lang dung a khun ka na ve in na. Tua, ka na ve jeh a chu kei jong chi chu ka mu a pat na chun ngaichatna ka nei jin na. Chua chu contact number jong ka hol, ka hol jing in ahile. Langa gam a kichen lou jeh a chu hithei lou ding ahi jeh a chu na. Eiho lang gam a dinga iti la hung lhung dem tia ka na nga lel ji ahi na. Ahile tu hin, group dunga akijao in ahile, cha, khat postal ho chu na. Chu chu kan mu phat na chun contact number jong kipe jeh a chu na. Kei jong amahon eihol chu, eihol doh uva lou diu ahi na. Ein bol thei na bol ding ahi jeng e, ama ol jep nante tia chu, ka na gel jeh a chu, contact kan bol jeng ahi. Ahile, YouTube ho a na ha vet hi ta, jeh a chu, thil chu, na hetthem lou jong um behseh tapon tin na. Tua, hiche lai nung lhun masang jep hin Saikul langa na, lai ka upa u in jong na, langa khun na bol uvin na. Lang dunga khun mi na na vet ho chu atamjo a ka he in na. La upa u YouTube bol khat hi a chang chu ka na he in le cha pat na chun koi pen hi tia hi nan manchah dang ma ka he lou a tunin amel jong ka mu in na. Ama tah jong ka mu kha lou he YouTube ma vang chu ka mu mu jing ji he. Ahile keiho Voice of Helping Ministry kiti ho hin na. Sum le pai gam chom a kona sponsor dilna jong kibol lou, imacha jong kibol lou cha a. Chi genthei chaga ho hi, eiho kithopi dinga lom ho chu, eihon sum le pai tohkhom hi, ibol kithopi diu ahi ti hi a. Chi a chu, chi dungjui a chu na ngaichat dungjui a tuni a kahung vil hana. Iti kana bol ham ti ho chu na hetthem a ahile kipa um in na. Lang chu ha sei da tau tin, tua hi kahung vil na masat pen han ahi toh lhona, tu lha, na lha lo ding, lha lo ka sem chu na het chu na. Iti ka pe u ham ti chu lhase a ka pe diu, kahung vil jing diu na. Ti chu hi a, hijeh chun tu lha a pa hi, chi 1000 nan pe nge a. Kipa me. Damsel u hitin na, kimu kit kah uvin. Iham khat te a boina hahsatna nanei a le hin contact jin lang kihetto ji diu a. Ahile tunia keiho Voicebox Helping Ministry ten kahung vil uva, nasan ding sum jong tulha a dinga pehdohna kahin neina chung uva hi, ipi lunggel nanei am, nanei ahile, seinom nanei ahile, chomcha khat hin sei o. Hiche a hi kipa kalval a seibe ding kahepon, ken jong nahung lhun masang un YouTube ma kana mu jeh a chu kei jong hiche a chun khat naga vil seh seh u na. Ka mihem chankhompi khat, hoilang khat kahet phah louna gam khat naga vil seh seh u cha chu kipana sangtah kanei ahitai. Kei koma nahung ti le vang, kei vang chu kipa thu kisei ta hi le, la vang chu kakipah mong mong te, kei tabang khat, tabang a genthei hahsa na. Nana kithopina seh seh u chong chu, kakipah khop seh te, YouTube ma kavet vet jing ji hi, cha chu. Kei koma chu khatvei la hung lhung thotho te hi, kana ti peh peh hin, cha hi. Tabang a khat, genthei hahsa mitcho elvai na. Akithopi jong hi, eiho gamsunga aumpoi na. Adeh din eiho lang Kangpokpi lang hin aumpoi, keima khu hetna pan aumpoi na. Tuchung hi, itia iga kithopi hi vetna la, apatna jong ahin na, government tailou va chun na. Apatna ahi jeh chun nangho jong naboncha kei uvin, hiche ministry hi kithopi nahin bol ho jouse na. Pathen in mabana jong phatthei naboh jing hen lang na. Pathen in nangho namacham cheh uva, nachenau, navanau, natohna jouse a Pathen in phatthei naboh jing tauhen, chu kasei ahi. Kipa me na. Ama hi naloinu ham? Kaloi, nge kaloinu ahi. Oh, amin ipi a? Amin chu, amin ngei a chun Lamneo kiti na. Amin lhingset na chun Nemneilam kiti. Oh, koi kho a? Lamka lang Sailang, Leijang Sailang hoi. Gamlha tho na. Koi la kho na lang pia na kila. Chi hi sei ding le themkhat thu hi tam jep in tin na. Helang side khu kei jong lang a khun kana um ji in na. Chia chu kahung kihet to han e. Kipa mi ji jong na nei a chat mo jong le chun na. Pathen in na lampi pi a gong e ti chu akimu to in na. Pathen thangvahna piu te o. Pathen thangvahna. Na loinu hi khat thu khat ga dong ni a. Na u toh hoilai a iti na kihet to ham na, iti nahung kilungset ham na, kichenna nanei ham, chomcha khat ga sei. Phone a ka kihet lhon. Oh, phone a na kihet lhon na. Ahile ama hi chat thei lou elbai ahi a ti jong na het chu na. Na kimu to to na, na kichen jeng ham? Nge. Chat thei lou ahi, hat lou ahitai ti na het vang a, na jot jeng pa hi, pachatna sangtah kahin pe uve na. Ahile, tu nahung kichen jou hon nungsang a hi, na kimanchah hon dan hi, hahsa nasa am, ahile, na kipa am, na lunggel tobang nam, na lunggel tobang lou ham, chomcha khat ga sei u a. Ahahsatna jong chu um nan tin jong le, ka lunggel sangin aman iti dam, eikhohsah dan ho hi na, ka ngaito le ka kipah chamkim jo e. Acha, kipa me o. Tuhin, Motbung ka ga pha kit hon tan. Tua hi ka ga lut kit hon tan ahi. Na, hijeh chun khat le ni jong alungsetna ahung vet jong le, achi. Hiche ding gel chu. Keiho sum holna ding jong lou na. Na. Motbung Salem veng a chanu naonu Lhaigouching na. Lhaigouching nai ma. Lhaigouching hi bilna aga kinei in, Voicebox Helping Ministry ten. Ama hi ahin, lai tou hi ahin, pao thei lou le chat thei lou na. Tia hi thei tah in ko mang ahin, kum 6 tia hin lai hin. Ama bilna akinei in ipi. Ama ahung nat dan, ipi na kona na ham, ipi ti ham ti ho chomlam tah in sei. Pomdoh uvin na. An pomdoh phat in apa toh ipi ti ham katin naosen hi hai ding kut kut jengin. Haidoh jou lou tabang kut na hui ahung um in na. Ti chu ahi. Chi phat hin keinin kathan hon le puma pura vot hita chu. Ti chu na vot lha e ta. Ahile chi phat na hin kei jong hin blanket hin kajil hon in kachun a ama hi kahoh dei. Noi kape in na kei hin, cha hin, tui sapai, water bag ho chu, te hin, avel a hin, ni kana kipuh kha hon jeh chun na, thermoflask jong alen kana nei hon jeh chun. Cha chun avel a hin kakoi hon in, apa hin ajut toh, asah lum toh, atham toh, ti chun akop in ken noi peh toh kakop in na, ahung haidoh dan chu na. Phuk ati jeng chu. Na, iti ti da haidoh thei lou a. Hung kihaidoh. Them khat hung phudoh tabang hung. Ahile, cha hin kei jong kalung ana in. Kakitom got ahitai. Na kei jong mi lungchang pha khat kahi. Kasei got le kapau hin eijah da hi, ahipoi, bol hih in ajeh chu. Mi noiya i um u ahin, hiche nabol a ahile phalou ding tua hi ipi, ilo dam naosen hi ati in na. Nao hi ahung haidoh phat chun kei jong chu lungnom mo tah hin. Kihoupi ding le umlou mission a koima umlou chu, chijan chu keini nupa seh seh ka um hon ahi. Ahile jan a hin jingkah ahung hi ahin, jan a chu keini nupa ka imut lou ahitai, naosen chu ti chu na, ka vet khovah hon tai. Jingkah hin nurse ho ahung in, ahung check uvin, a-eh ajun ahung ti uvin na. Ahile a-eh ajun ahung ti phat uva hin, keini jong hin, ipi eh ipi jun kei hi lunghan lou ding kati vang chun kakitim jou hih in na, numei kahi jeh chun. Kei hin, a-eh ajun ipi dinga neidoh ham, athisan ahin pomdoh uva kakicho hing hon hi. Tu pehpeh na nei discharge diu hi kati a. Kache a kaga complain ta chu, Sunday ni le discharge akibol poi ti tou chu. Ahile ana ko teni hi thengtah seilang ka u teni ana hi kit in na. Ahile, kajipa chun chi jong chu agel jong chu hi maithei in tin na. Ipi bol ding jong chu kacha damlou toh, kei cha theilou toh na. Ilhoh chu imacha ineilou toh hung hi kit le. Mission ka um hon chu kagenthei hon dan chu kajipa toh an ngol a kama thah hon hi. Ajeh chu an ga kilah ding jong chu bazar lang te a ka kilah hon ding hi na. Hichan gei kei jong nao nei cha le pan bep nu chu an ka ngol hi ni ni lang jen. Ka inkote hin hetdoh phat uva hi an jong ihung thah uva hi ti a chu. Ihung vil u ahi. Kilah jong chu ahah dan dan chu na, keini hi ka kisih hon in, ipi hile iche u ahitan, Pathen thu thu hitan te kati uvin na, cha in jan a hin ka u toh ka kihou kit hin ka u teni hi ahung lhut phat in, o tabang tabang hin. Lhaibo Ching chu athisan ahin pomdoh in ti ti ahi kati phat in ka u hin, ana lunghang ta, apehpeh na kahung pui diu ahi ti tan na. Ahile chi phat na hin ka loipa hin asei in, ipi hile, lungneh jep angai e na, ima bol pou hite, Pathen thu thu hi chapang jong chu i ati, i kihe poi ati in. Kei jong chun hichi chan gei hi thu ding, hichi chan gei hin kacha um inte ti lam hen. Ipi ham khat kana bol thei hi na. Ahivangin hichi chu kana gel phah lou hi. Kacha chu hiti hi hung soh inte ti hi kagel lou ahi. Ahivangin, hiche hi ama hi akisahna a kona athajung ho jouse hi adap lah a um sot in a kon den hinte tin jong ken kagel e na. Ahivang tu jou nung sang ahitan avang a Pathen hou kahi jeh chun mi kamoh thei tapon na. Imacha kabol thei tapon hijongle Pathen in eipeh ahi ti a. Alangkhat a kagel ji teng kalung ana mama e. Complain jong bol thei hi, ahilouleh amaho chu he thei hi na. Ahivangin hiche chan gei ding dinmun chu, kaloipa hi ana nom pon, ipi hile Pathen thu thu ahi jeng e tin. Ahile ti chu phat le nikho hung che che le ama hi tia hi chat thei louvin ahung um tan na. Hiche chu alangkhat a kagel le Pathen in eipeh jong hi maithei na, kei mitmo jong hi maithei, mi mitmo jong hi maithei hi. Ahivangin tu ahin damna nei le ama hi akidalha thei tapoi, ajeh chu alen jong alen tan, a u len jong ka amo khoi thei tapon na. A-eh athah jongle, a-eh ajun ho jong mi ni mi thum ikitho lou le ahi thei tapon na. Tui adon jongle glass a don thei lou, i feeding bottle ho ahi na. Hiche ho a bou kapeh, ama jong ana na ti chu kituh a kithing det det na hi adon a na. Hiti a hi hinkho man ajun athah ding jongle, kakiman lou le ache den hi, touna popo ang tou thei lou mi indung ang pul ti ho chair ho ahi na. Katousah uva hiti mai mai ahi. Sun nilhum kei a kavet man lou le hiti ahi, kitung nilhum jeng ahi na. Lungnom mo te kina jongle, Pathen in eipeh hi jeh in, ken jong lunglhaisel in kakisan in. Pathen in alampi eigonpeh nante, ahivang amasa chun kana gel ji na, Pathen koma kana kiphin ji. Kei agenthei pen, ipi dinga chu hin eipeh ham. Na lenggam kan lhut jou ding ta Pathen. Adang ho hi, ama kavet le, adang ho hi kon avet sui ding ham. Genthei te na. Ama kavet sui na lama a u te don lou, dai lou hiti hiti in jong Pathen koma kana kiphin ji in ahivang tu in vang kagel a. Pathen in ipi dinga kajolel te eipeh ding ham, damna eipeh lai chana. Chate dinga hin kahin. Pathen in eipeh hin. Pathen nangman neipe hi, nangma ahi ti a, kakigel lha phat na hin na. Tu avang hin, iti ti da ham, nangho ministry jong chu kana simdoh vang chun, kachate hin jong, iti ti da ham. Ma, ipi dinga hiche ho hi nagel ham ti ho sei in ahivangin, boi, nanao hi, eiho kei seh seh in jong kahin lungset thei jou lou nikho hung um ding ahi. Kacha thei lou nikho le ipi nati diu ham na. Hiche hi jeh chun, jahchao hitin ipi hijong inei u ahitan na. Eiho kisim dima ahi jeh in. Kacha thei lou ni, napa jong BP nei ahin na. A BP jong natong hi vang, a BP jong tulai sese asang in na. Hiche hi jeh chun, kagel a hile, ipi hile, hiche a chu ijao popo uva hile, ken sum le pai jong kadei deh poi. Hijongle taona a eikhom u jongle, nangho dinga jong pha ahi, nanaonu dinga jong thilpha ahi, kei kahatmo ni jongle, mi lungset ngailutna channa diuva kabol ahi ti asei e na. Tuni hi kahung vilna, patna jong, chuteng le ama lhalo, asum san ding, 1000 jong chu kahin pu e na, ama kilah thei a. Ne theng chap tapoi. Theng kanao ta. Chang chai tapoi. Boinu. Dam se se tapoi. Mopbung Lhungjang venga sopipau Seitinmang Singsit. Ama hi aneo laiya polio natna a kona akeng hi chat thei talou, khang jong khang talou, mangcha thei lou ahin na. Hichu ama hi toh kimutona kinei jin, Voice Helping Ministry te ngaichatna ihin nei dungjui uva, hetsahna ihin nei dungjui uva chun keihon jong tuhin a in a ka um uvin, vilna kaga nei uvin. Ama toh chomcha khat kihoulimna hin nei uvin kating. Tengle laiya anu jong um nalai jin, anu jong atouvin, ama koma hung doh nom, seinom anei a jongle ama kona hung ina ngai diu hin tin. Na natna hi itia hung kipan ham, iti dan ham, ti chu nang nasei dam, henun sei dam, khat in hung sei hen o. Aneo lai, kum 2 ham jouva, kum 2 val jeh ma hi hung kipan ahin. Tila chu ana damsel a, lhai jong ana lhai lele ahitan. Anatna, paralyze a konin natna hin nei jin hiche a kona hi. Akeng hi chat thei louva hung um ahita hi. Kajen jen jing uva hile. Alhola kijam jing, mo lup jing, alu jong tung thei talou, naosen peng lhatil banga um ahitan. Gentheina jouse kathoh lhona, apa dam pen hin la jin. Ha jena kajen lhona hile, tua hi atoh a kitol thei a, hichan geiya hi kahin jen doh ham ham hi. Ale tu masanga hi NGO hen lang, government side jongle kithopina ho hi nana mu ji em? Kamu poi e. Tua hi nakeng hi khatcha ana man thei lou ta chu na. Ji nanei tam? Kanei lou. Ji nei din nagel lou ham? Ale, navale ho hi, kholai kiti jong vadoh thei talou na. Navale talou na. Inai nai ti um jing. Tila chu kana len ji tho na. Tua vang nache ji talou na. Ahile, tua keiho Voice Helping Ministry te chu nahin ja ahin na, nahin ja dungjuiya chu, tunia keiho nong kahung vil u ahin na. Tunia kimuto hi Pathen thangvah in hen na, no. Ikivil to thei pau chu, adam nalai chengin, amimo ho, alhasam ho, ivil thei pau chu, Pathen naitoh nau thupi pen ahin na. Hijeh chun, tunia kahung vilna masa pen, alo asanna masa pen, keiho a kona na, asum mu masa pen chu. Pedoh, peng e o. Yo. Kipa teng kila. Ahile tu masanga government side hen lang, NGO lang side jongle kithopina ho nana mu lou ahin na. Tuni Voice Helping Ministry ten Nin hetsah dungjui uva na in a kahung vil uva hiche na lhalo amasapen nahung pehdoh na kahung neina chung uva hi seinom na nei a hile chomcha khat hin sei o. Ka kipah e, thi tailou jong sei ding jong ka pon. Na boncha chung uva Pathen phatthei naboh jing tauhen. Amen. Henu ama hi na ha gimpi lheh jeng am? Henge ka ha gimpi lheh jeng. Ka pa hi iti a umlou pa ta. Ama aneo lai a hi bei a hitan. Ama bei nung sanga lha a jong, agim a ka gim lhon gal jong avel avel in ka toh lhon in na. Milong gal jong nan tu hon Milong gal jong kan toh lhon in. Milong gal lai chun aneo in ka po jou nalai in. Tu chung vang hi, po jong ka po jou ta hi. Na jam kha a nam tu chung a? Ka jam kha lhon e. A khat ti le chun kha vina ka len gei in. Gari ka kila khan ka jam lhon e. Mi veise toh um a kihi jeh chun mi a put put phat in a che toh um a. Oh, hichu, hichu. Mi la a jam kilung mong ta lou na. Ka mong ta hi ni. Ana vin gari i holpi lhon in na ka len gei in ka jam lhon e. Ama ka hin sin hi. Agim a, ka gim lhon e. Aman jong kipah jou deh lou. Ahia, ei jong chu genthei kisa a, kisa na. I tahsa a, i sinna a, i boina a, i gentheina sanga, i lungthim gentheina sang. Kina. Ipi jong le damsel u hitin na. Lhakit, lhakit jong le kimuto ji ding. O, phat se a. Tua lha chu insung khat hi tauve. Wuswok Helping Ministry te. Wuswok kiti kho. Widow, orphan, specially able na. Teng le special needs person na. Teng le widower, old age, childless couple ti na hi chu. Hiche la a chu nang na jao hi jeh a chu widow, Wuswok member khat nahi ta na. Hijeh a chu, eiho family khat nahiu ta. I hahsatna jouse u kihetto ji diu. O, phone number kineito u hia. I kiphone to ji diu, kidelto ji diu. Hiche lo lele hilou a, thil dang dang a jong. Alou thei lou tin dinmun khat i to uva hilou a, kihetto uva, kivilto diu ha. Hiche chan chu hisah u tin kipa me a. Salam bol te. Ken jong kipa thu ga sei tang them khat le. Hin ga sei tang le. Nin kap hon dam. Ka kipah e, tua Wuswok nati ta. Wuswok. Amin jong ka hethei ji hin. Wuswok, Helping Ministry. Helping Ministry hon. Hitobanga mihing mo ho, mi tobang lou ho. Tahsa a jong mi tobang lou, lhagao thu a jong lhasam u ahitai. Hiche ho genthei hesoh ho kithopina dinga Pathen natohna a. Hichan gei thil nahin bol u ka gel a ka kipah behseh jengin. Ka lha jong ase le. Amaho tobang hi leiset chunga koiman jong agel phabeh seh deh pon. Pathen he ho le Pathen natong nom hon bou ahin ngailut na hin. Leiset chunga amaho tobang ho hi ngailutna hi achan nau hi. Mi leiset mi hausa ho angsunga dinga ngailutna chang jou lou lhasam uva hin. Tobang mi lhinglou ho ngailu thei le hepi thei hin pona thei ho hi Pathen in, Pathen ahet jal ahin. Pathen in ana hin tonga, amite ho chunga abul hin phut u hen lang, aban hin la a hin tohkhompi ho hijongle nachung cheh uva ajat jan phatthei bohpeh uvin tin, keima jong ka kipa tagom in phattheina kahin boh uve. Dam kipa me. Helai hi Lhangnom ahi e. Gamgiphai khuban ahin, hiche hi frontline gihtah khu hidingin ginchat ahin. Lai Lhangnom hilou na ima. Hilai muna jong hin vet dinga lom khat vet dingin. Hi o Thomas Wuswok Helping Ministry ten ahin nganseu Kangpokpi District sunga ama mopo dinga ahin nganseu pau ama toh hin kaga che kit hon tan. Ahin damdoh tauvin. Sopinu Hatneining Khongsai, kei Lhangnom ma cheng hi. Jan hi vel la a, keiho Wuswok Helping Ministry te, Na hahsatna, na dammona thu nin hetsah dungjui uva hi tuni a hi kahung vil u ahin na. Athu ho jong chu video na vet ho ahilou le thu kan jih ho vang chu na ja soh kei ding tan chong chu seida tau tin na. Hijeh chun keiho Voice Walk Helping Ministry ten jong nang hi tuni kahung kimupi uva, kithopina pe kham kham, kajo kham kham pe thei dinga i um jeh uvin, kimuto thei jeh uvin Pathen thangvah in hen na. Chomcha khat kihoulimna nei utin o. Iti kum a pat a hitia hi dammona nanei a, i nahung ti ham ti chu chomlam tah in hin sei u. Kei kahung kipat hi 2011 a pat a kipat a, cha chu kho, ni thum ni li kho kahet, abana kho kahet lou a, cha chu kahung kipat doh pai, kho kana het na hi. Katong, katou thei thei lou, ti kalup, kalup lup ma, cha pat a chu kache thei lou, chu che pai pai, hi pai pai. Cha pat a na keng hong chat thei talou na. Chat. Tu masanga, tua hi ji nanei chu na. Na ji nei na te na chen ya, na ji nei masanga chu hoilai kho a na chen ham? Chulai ka in u ya na. Ka ji te Assam la hoi a. Langa kho, ka ji te pasal ngen ngen hi ji va he. Kei cha mo he kile, ei sa de ha di a le langa ka in ko te ko ma khom. Na ji pa he Assam lang ho na. Nang lai a, la, chi no in na, na nu na pa in na, cha no na. Oh, nu le pa jong kipapi um the e na. Na ji nei jo hu jong le. Ai nu va no ta na chen the cha. Kipa um ta he o. Tia chun, tuni na lhalo ding, na sum mu masa pen ding o. Hichu chun nan peng kating. Bai kipa e. Hi thei thei dan a ong hom. Ton lampi jouse. Khongai thei. A ong hom khat ana huhna in lang na tamtah hi jong le, sei bang uva chu lhase a kihetto jing diu. Kajo kham kham uva chu panpina na chunga kahung nei jing diu a. Ti chu hin tin. Iti a ji nanei tam? Ningkum July lha chu. Oh. Umdan hi tua hi na tahsa chung jong hin geh le kilom in na. Iti le nao nei nanei da? Tua hi ultrasound a chu 28 tiu a na, June 28 tiu a. Jing le Senapati a kache phat kit dia. Check up man tin na. Kache dia cha tin le. Ani ko ho hung khe chet te ve ta operation a hi dia na. Kipel le le ji. Kivet chana kipel le le dan a hum ji. Oh. Nang chu na bul chu na kihet chet lou ji chu na. I a chu doctor ho chu mi iti a het doh, min blind khat na chu sei hi a. Ti dan chu. Ama hi na jipa, amin ipi ham? Na min ipi ham? Limminsang. Limminsang na. Assam a hoilai mun a na um? Assam a Haflong lang. Haflong hoilai khopen a? Haflong phat masang TP Leike. TP Leike kiti na. Ahile, na jinu hi 2011 kum na. Hilai mo, 2010 ham, 11 na. 2011 kum a pat a hitibang a hi chat thei lou a, hung um ahi tan. A chat thei lou, he na sasa, he ngailutna nei tah jeh a na nei hin na. Na chunga kipa thu kisei o. Ahile, na kichen masang a na lunggel toh. Tua na kichen jou hon nungsang a hi itobang lunggel na nei am a chunga hi. Chomcha khat ga sei o. Im ta lunggel a ni abang bang to. Abang bang ni. Na ngailutna chu, na ngailut jing jing na. Ngailut. Insung nom tah hin sem doh, na cha le nao hung hoi tah hin ne nu o. Tin le nao na nei ti kon ho, tin jong le kihetto diu. Na nei tin jong le kahung vet diu chu. Ahile, tu masang a hi kithopina ho hi na mu ji am, na natna hi asot thim tan na. Government a hen lang NGO a hi jong le, ti ho hi. Thopina neo neo cha hi jong le. Koi side lang hi jong le, mipi a kon hen lang koi a jong le, na mu ji am? Disable certificate na kidel ho khu na. Chu vang khu kamu ji uva, adang a vang kamu kha lou pi. Oh, disable certificate ho na kisem u chu na. Na kisem. Tua jong hi na mu nalai ham chu? Tu chunga kamu talou pi. Oh. Election kito jeh a, ipi ti jeh ham kito kamu talou pi. Oh, ningkum langa na mu, tu kum a na mu lou na. Ningkum November a kamu nau cha chai na ta. Oh, acha, acha, acha. Ahile, ipi ham le, achu ahile government na hitai na, NGO hen lang lou le, eiho civil society ho, ti di tan tin. Lhang lam, lhang sung ki development organization jat jat jong um thou ve na. Iti ho a kona khat chang na mu lou hin tunia. Keiho Voice Walk Helping Ministry ten kahin toh u. Ka toh dan ho, na vetna a kona, nan ngaichatna hi jeh a chu kahung vil nauva, tua hi. Na lo ding, amasapen kahung vil masapen ni uva. Ni jeng uva jong na lo ding amasapen jong chu na, na la lo. Na sum kithopina ka pe pau, amasapen jong pehna kahin nei ahitan. Hiche a hi ipi lunggel na nei am, ngaidan na nei am, chomcha khat in sei o a. Hitabang a na i gamsung uva hitia ei kithopi chatmo ho kithopi te Pathen thilpeh ahi kati. Khat le khat kithoto chu nangho dinga na thilbol theinau chu aphah in na Pathen in nangho natoh nauva chu nan peh be, nan peh be kiti hung kagel in na. Chuteng le gamsung jong khangtou doh inte kati. Kipa me o. Heno nang anu na. Lai hung ding o khat ve. Kipa me. Kipa me. Na chanu jin nei jou ta jongle na umpi a, na sasa nalai jin na chung kipa thu kisei o. Hepa nang na pa pa na. Na lai hung khat ve hung ding lim ga kap te. Chalkot khu in, tuin ka gal thong hon in. Tuni a vet dinga lompa chu ama hi ahi. Natong a chi ham, ahilou le hoilai chi ham. Keiho hi Wolfsburg Helping Ministry kiti uve na pa. Keiho hin meithai chaga, genthei, tibukim talou, tengle, tehse chatmo ho, ti ho bang ho. Kithopina kapeh jiu ahi na. Hijeh chun nangho vin nangho, nang min jong hi ihin peh uva na. Genthei hahsa tah na kimanchah na, na hin ho hi. Nangho vin ihin seipeh jeh a chu tuni a hi kahung vil ahi na. Hiche kahung vil na chung uva hi kithopina kajo kham kham uva. Kithopina ding jong kahin pohpeh a na. Hiche kithopina hi idam uva ahile lhase a jong kahin peh ding, tua hi namin ho jong kajih lut tah ding na. Hiti chu hi ding ahi a. Hijeh a chu hiche kithopina kahin pohpeh hi, tuni a dinga 1000 kahin pohpeh a o. Hiche 1000 hi kila in lang. Tengle aban ban teng jongle ikimuto ji diu o. Hiti chu hin tin, nachamona, nagentheina ho, natong theilou, tham theilou, nahina ho chu na. Keiho jong kahin lungset uva, kahin vet vet uva, hijeh a kithopina kahung peh u chu o. Kipa me o. Genthei nau chu Pathen in lampi in sempeh uva. Kivilto thei a imu chu o, khat le khat kivilto diu. Damdam seh in lang ti chu hi dia. Kahung vil na chung uva hi, kipa thu nasei nom am, ahilou le houlim nahet them lou um ahile, nin dong in lang, nahet them lou um ahile, nei dong in lang, kipa, ahilou le, sei nom nanei a hung le sei u a. Kahet na chu kahet na chu kakipa e. Na lampi ko don ke hung che che, sum le pai, na dap se hon ta boi. Ahilou o. Ko jong jing de tan, ken jong jing kinan tang o. Dap se an. Ana dam han ta o. Pa val de se. Gei lheh jongle, tuni lha in, lou jol a um, sopi pau Haokhogin, vilna aga kinei in Wolfsburg Helping Ministry ten. Kimupina kinei jin, ama hi, pao jong pao theilou, tengle alung jong 80% tabang hi um theilou. Hitabang mi ahi jeh in. Athu ihin hetsah dungjuiyin vilna kinei jin, tunia keiho kanatoh dan kabol dan ho jouse jong chu nana hetsah u ahitan na. Hettoh sah chu chu asei da tau tin. Hijongle ama jong ngailutna neitah kahung vil u ahin tunia hi. Sei ma bang, het ma bang uva chu. Kithopina ama lhalo tabanga keihon thil kabol ji pau na. Tuni amasapen pa hi, hin peng kati, pehdohna hi kanei jin. Hey, yo. Kipa, kipa na. Thu sei thei de. Asei chu sei thei a, khat. Na hoilai na ji am, ipi nati ji am? Ipi ti la pi. Ma ti lou na. Ipi nabol ji am? Kumi cha ta bol lou. Namo um um ji. Nan toh thei lou. Toh thei lou. Ipi men du ji a? Asa. Asa du na. Ana kichoh u na. Ama hi iti a hung kipan ta? Ama hi aneo a kona ta. Ama hi a upa ahin, ahile, doctor ho ana na jen tho na. Ni kana pui chu tao dam ho ko mau na. Lang lang kana pui e vang a chu. Dam ai chu to lo Pathen na. Jal a vang tu ti la sang a chu tu a. Khat. Tu ai tham a ji khat hung um na. Jet. Ji na nei ta. Nei lou lai, nei nom lou ong. Nei nom lou. Nunga mu jou lou. Ape ong le, ti pe hiu tin. Dam uva ahile, pha se a kivil tin. Oh, ti pe hiu tin. Tin la, tu kan, i kihet to dungjui uva, Wolfsburg Helping Ministry ten, kahung vil uva. Kithopina jong sum kapeh ho chunga hi. Seinom na nei a la upa hi nan. Ka kipah e. Hitabang kithopina hi ken jong kana ngai a na kana ngaicha ji hin ajeh chu ama hi atoh jong tong thei lou, lunggel, lungdei banga imacha sei thei lou ahi in na. Hitabang nang hon thilpha thil hoi nahin gon u hi, nangho jal in jong kakipah in, nanatoh nau jong Pathen in maban nasop jing uvin tin, Pathen phatthei naboh jing uvin tin ti chu achom lang tah a kaga sei uvin te. Kipa me o. Kipa, kipa. Dam sese o.